et qui bouge les bras comme il a donc pas bouger. Je me suis trompé de ligne. Celle qui, de ses gestes gracieux et précis, nous mène au firmament et nous permet de briller. Notre chef de cœur, cher à notre cœur. Valérie. Vive! Ce soir, vous avez pris du plaisir? Toujours. Non, franchement, si vous ne prenez pas du plaisir à chanter, on ne chanterait pas. C'est le plaisir de le faire ensemble, d'avoir le groupe, les gens autour de nous, vraiment ça porte, ça pousse, c'est vraiment énorme. Puis d'avoir du public et de le voir réagir, de le voir applaudir, au final qui nous renvoie ce qu'on lui donne, c'est vraiment un truc qui fait triper et qui fait plaisir. Ça, et qu'on sait que les conditions sont des voyageurs, que la musique est quelque chose d'international qui nous fait tous voyager, on va continuer dans la même. Vous avez dû trouver du plaisir ce soir à chanter? Ce soir, on a passé vraiment un très très bon moment. On avait la chance d'avoir une acoustique très très bonne. Et puis surtout un public très nombreux. L'église était pleine à craquer. Et ça fait toujours plaisir de pouvoir chanter devant un public avec des sourires, des gens qui sont heureux, qui ont bravé le froid. Les hommes en chant basque et corse. Et d'ailleurs, ils sont partis faire un masterclass avec un chœur professionnel, le chœur de Jean-Paul Paletti à Sartène. Et ils ont fait 3 jours de masterclass pour s'imprégner de la culture corse. Et ils se sont améliorés du coup? Eh bien, effectivement, on a vu qu'ils sont montés en puissance avec une vraie chaleur dans les voix, des choses qui ont vraiment augmenté leur niveau.
mois de mai et nous accueillerons donc un chœur féminin de Finlande au mois d'octobre. Le prochain concert, ce sera au mois de mars, le 24 mars. Nous chanterons à l'église d'Albins et nous allons échanger avec un chœur qui s'appelle La Bouche en Chœur et qui vient de Maglan, donc on fera un échange. Les Bogas se produiront au mois le 2 juin dans l'église de Tresserve. Et puis on a d'autres projets, notamment les hommes l'année prochaine au Pays Basque. Et tout ça, on retrouve sur votre site ou sur Facebook. Voilà, alors notre page Facebook, donc c'est les polissons-savoie, et donc toutes nos informations, et notre site qui est en train d'être mis à jour, donc c'est polisson-savoie.com, et donc nous avons un site où il y a toutes les informations. Merci. Merci beaucoup.